Orlando. Thanksgiving Mass, dulot ni Helen Rose and Kim Mendoza Floriano. Thanksgiving Mass offered ni Timmy Rose Isparis Mendoza para sa kaumawan kay Senior Santo Niño, dulot ni the Mr. and Mrs. Dan and Fe Mendoza and family para sa kaumawan kay Senior Santo Niño, dulot ni the Mr. and Mrs. Roberto Saraspe and family.
Maray na aldaw sa inyo lahat. Ang kapistahan kan Santo Niño, ipinagseselebrar niya to sa pagiromdom ni misteryo kan pagkaaki ni Heso Kristo. Ang misteryong ini, nagpapasabot na si Kristo naging arog sa tuya. Naging tawo man siya, alagad, igwa siya nin dakulang pagkakaiba. Ini iyo ang sa iyang kalinigan nin puso, asin man ang espesyal niyang misyon nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa misa na siring ki Jesus bilang aki. Kita man magkaigwa kan kalinigan nin kalag asin danay kitang magtalubo na may maibod na pagkuyog sa kabotan nin Diyos. Orog na ang kabotan na makapagpartisipar man kita sa misyon nin kaligtasan. Ang satuya kung Santa Misa ngunyan na pagkaaga panginginutan ni Reverendo Padre Pepe Pimentel. Matindog na po ang gabo sa pagpuon ka misa. Glory, Lord, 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 Lord.
Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kaguranan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa pagsilibra niyato kang kapistahan, kan Santo Niño, lugod, ang balaog ning mahal na Diyos, iwaras ka na to, tangani magkanigo kita na magayat sa kapatawaran kan sa tong mga kasalan sa diluog kading Santa Misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasal ako ning makuri sa isip sa tataramon sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Beren, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y ipamibig sa kagurangnan tan Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katulungan sa mga taong malahay ng buhay. Ika sinasamba mi, ika pinapangraway mi, ika pinapasalamatan, ika huli ka, nagulang mong kamurawayan. Nagulang na Diyos, ating Panginoon, Diyos Ama, magkakaman. Kan mga kasalan pinaparoon ay nakit kami. Ikaw na nagpaparoon kan mga kasalan kan pinaparoon. Pagkuhaan sa pagkahirap, ikaw na nagtutulong sa atin. Mamibig kita, Diyos na makakaman, ang buktong mong aki na'y pinangaki,
sa mga kapanahunan nagpakumbaba kan sa diri niya bilang aki sa Nazaret, asin nagpasakop kay Maria asin Jose. Warasan na kami makanod sa iyang paro, na magkuyog kan kabutan mo sa gabos na bagay, asin paggagalang sa dignidad kang gabos. Maglingkod kami sa mga tugaming dukha, na may bukas palad, asin mabuot sa puso. Uli kay Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade. Kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matukaw na po ang gabos sa paghinanyog sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagiromdom na magsarig sa liwanag, tanganing madaog ang kadikloman. Ipinapasabot na pagkusugon niyato, ang paglaom asin pag-umawon taan Diyos ninhuli, taan ang liwanag na yaon ki Kristo, masiring sa sato, siring sa kaagahan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakakahiling nin dakulang liwanag. Nagliwanag sa mga nag-eerok na daga, na pano nin hararom na diklom. Pinaurog mo ang sa indang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Nag-uugma sinda sa imong atubang, siring sa mga tawo na nauugma, kun panahon nin pag-ani. Siring sa mga nauugma kun binabaranga ang mga sinasamsam. Huli takan aldaw ni Midian, rinunot mo ang sakal na nakagabat sa iya. An pamakol sa iyang abaga, an pamalo nin nagpasakit sa iya. Huli taan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, na tumtom sa dugo. Tinutong asin tinunaw kan kalayo. Huli ta sarong aki na mundag para sa sato. An kahadean, yaon sa iyang abaga. Ini ang ngaran na inaapod sa iya. Makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkoran, prinsipe ngin katuninungan. Mahiwas ang sa iyang kahadean, na sa katuninungan ang daing katapusan para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas asin pinasarig, sa katanosan asin kabanalan. Ang tataramon nin kagurangnan. Amen. Ikaduwang babasahon, si Kristi iyo ang Salmo Responsorio. Bagong awit-awiton sa kagurangnan. Huli kan sa iyang mga gibong ng ngangalasan, nasa too niyang kamot asin banal na takyag ang kapangyarihan sa pagligtas. ang bilog na kinaban mag-awit sa Diyos. Ipinahayag niyang kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang katotoohan asin pagkamuot para sa harong nin Israel. Aawiton sa kagurangnan. Ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos, nahiling kan gabos na puro kan daga. Gabos na daga, magkukurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw ang sa indong kaugmahan. Bagong awit aawiton sa kagurangnan. Mga salpo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta asin hamudyong, irukyaw an hade ang kagurangnan. Bagong awit aawiton sa kagurangnan. Si Kristo iyo ang liwanag sa kadikloman nagikan sa Ama.
na suminirang sa daga. Tanganing tawan kita, nin kaliwanagan, nin isip asin kadunungan. Sa surat ni San Pablo, kita pagiromdom na maglaom, asin magsarig ki Kristo bilang liwanag. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag umawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta. Iwinaras niya sa to, diyan ki Kristo ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago nilalang ang kinaban, pinili niya kita. Pinili niya kita, diyan ki Kristo, tanganing maging banal asin daing digtas sa iyang atubang. Panunin pagkamuot, tanganing maging mga aki niya, huli ki Jesucristo. Susog sa iyang karahayang buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan nin sa iyang grasya. An sa iyang grasya na balaog sa to, diyan na sa iyang namumutan. Kaya, puon kan nabaritahan ko, an sa indong pagtubod ki Jesus nakagurangnan asin pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos na mga banal, daing untok na kamo sa kong ipinagpapasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigirumdum sa sakong mga pamibi. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, amanin kamurawayan, an espiritu nin kadunungan asin pakasabot kun ano an ipinapahayag, tanganing tunay siyang mamidbiran, liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kun ano an kayamanan kan kamurawayan na sa iyang ipamamana sa mga banal. Asin kun ano an kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa to na nagtutubod. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrikyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na iyan, nagdulok ang mga disipulo kay Jesus, asin nagapot. Si Isay ang pinakadakula sa kadean ning langit. Nagapod si Jesus ning sarong aking sadit, pinatindog sa tubang ninda. Dangan nagsabi, sa katotohanan sinasabihan ko kamo, kunday kamo magbakli, asin maging siring sa mga aking sadit,
day nanggad kamo makakalaog sa kadean ning langit. An sisay man na nagpapakumbaba siring kansadit na aking ini, iyo ang pinakadakula sa kadean ning langit. An sisay man na minaako sa urog kening aki sa ngaran ko, minaako sa ko. Day nanggad nindo pagbasang-basangon, an arin man sa mga saradit na ini. Sinasabihan ko kamo, an saindang mga anghel sa langit, danay nasa atubang kan sa kong ama sa langit. Mga tugang, an maray na bareta ning satong kagurangnan. Ang sa imo, Kristo. Ito ka na po ang gabos. Namutan ko mga tugang, kung sa tuyang literal na interpretaron an binastang ngunyan, hain sa mga darakula na. Tadigdig sa Ebanghelyo, an tinawan ning onda ning kagurangnan, an mga aking sadit, buko sa mga gurang. Kaya namutan ko mga tugang, an kadean ning mahal na Diyos para sa tuya, alagad, di kita sinibanghelyo, arugon ta an mga aking saradit. Buko na kita maging inaapod to sa mga mag-inaki, bukuan buot ning kagurangnan, na mag-inaki kita. Kung sa English, child days. An buot ning kagurangnan, magi kitang childlike, siring sa sarong aki. Ano anyaon sa sarong aki, na pinagtawan ning panahon ning kagurangnan, na pagpahurup-hurupan sa satuya, ngunyan nakapistan kan santo ninyo. Hulitan sarong aki, basis sa tuyang mga eksperyensya. Inuditan mo na, pag binaoy mo na suguon, dawa inuditan, migkuyog, daan inanakit kanya, na may sunod, tas siya pinagmamandahan. Pero kung gurang na, ano daw ang namamatayan ta? Pagka kung nasala kita, migsimbag pa kita, amuyan gusto ko. Oh. Pero usad na igin, dakan pribileyo, daya migsimbag na alanganin para kanato. Kaya amuyan tinatawan-nguan ning panahon kan sa tuyang kagurangnan. Namutan kong mga tugang, magikitang siring sa sarong aki. Ano anyaon sa attitude kan sarong aki na dapat day tapaglingawan siring sa pakumbabaan. An aki nagpapakumbaba. Dawa iya tama, dawa agkuya rason, kung kita pinagsasaritaan taaigin sa sayang pagpakumbaba. Minakuyog iya. Usad na igin, di magpaparamalisya kan mga sala ka mga gurang. Kita, mga gurang, ningulit na madunong na, puro na sana nababayad, so sala. So tama, di ta na tinatawan na undra. So sala na sana. Kaya anong nangyayari? Permi kita nag-iisip kan sala kan sa tuyang kapwa, kaya kita nagdadanay sa pagkakasala. Nararay ka na to at tentasyon. Ningulit na permi na sana, sala, akan natong nababayad. Amo na sanayan, akan natong pagkabuhay. Kaya kita laka-difficile, makahawas sa siring na attitude, ulita very negative, akan natong pagkabuhay. Kaya pinaparumdum kitang uwan, kakanatong kagurangnan. Natapos pa sanan Christmas, pinagtawan tang undra ang kanatong kagurangnan bilang usad na umboy. Alagad, sa kapistan kan Santo Niño, padagos kita pinaparumdom ning kagurangnan an pakumbabaan kausad na igin. Ningulita ausad na igin ang attitude na pagrespeto sa kanyang kagigin, pagrespeto sa kanyang kapwa. Amuyan namutan ko mga tugang, lugod,
an isa buhay niya to. Bukusan ng baydun ta sa mga susala na babayad ta. Sukarahayan, di ta basang natatawan ng pag-umaw, ondra. Amo yan pinaparumdom kita ng kagurangnan, na kita linalang ng mahal na Diyos. Tanganin kita maging banal, magi kitang Diyos nun ang pagkabuhay ta. Kaya sa kapistan kan Santo Niño, padagos kita pinaparumdom na magrespeto kita kana usad na tawo. Ay galang ta akanatong kapwa. Buko na komentaryuhan. Kun sala sira, turuan. Alagad padagos ta paggalang kan digdidad ka usad na tawo. Na kinukuriran ta, di ta pag basang-basangon akan yang pagkatawo ta, akan yang pagkatawo galing sa mahal na Diyos. Siring ka na to. Kaya kung kita gusto ta na igalang, makanod kita na magkurirar sa paggalang kakanatong kapwa, bako sa pagkurirar, sa pagkundinar. Kaya san namutan ko mga tugang, ang paggalang niya to sa satuyang kapwa, dawa iya nasasala sa pagrespeto kang kanyang pagkatawo, kita nakakan matalubo sa biyaya ng mahal na Diyos, ulita, urumdumunta. Ang paggalang tasat kung ano ginibuta sa satuyang kapwa, ginibutayan sa satuyang kagurangnan. Akan natong pagkabuhay, nagiging base sa pagkabuhay niya to in relasyon sa kagurangnan. Kaya, pagparumdom adi ka na to, namutan ko mga tugang, na sa kapistan ni Santo Niño, magilugod kita na siring sa usad na igin, ang paggalang, ang pagpakumbaba, ang pagrespeto sa kanyang kapwa, dian naudaan usad na igin. Dawa nga ni kinukulgan na, pinapasakitan na kakag-igin, alagad igin, dian maudaan sa pagrespeto kakanyang kagigin. Kaya namutan ko mga tugang, lugod kung ading mga igin, naging panalmingan niya tunguan, an sa tuyang kagurangnan, padagos nagpaparumdom ka na to, na bako galing sa kanatong mga talento, kanatong kaligtasan, masasabutan ta, ang biyaya ng mahal na Diyos, alagad kundi ta isabuhay, ang pagkabuhay kan sa tuyang kagurangnan, laka dipisil para ka na to, na makasunod kanya. Ading mga igin, ningulita sira, mga igin, sasabiyon ta, mga igin pa sa naton. Alagad, dawa sira mga igin, sa atubang ning mahal na Diyos, mas harani sira sa kadean ning kagurangnan kaysa kanato. Ningulita, kitang mga nag-iidad na, ang kapabaw-abawan, amo yan nagdadanay sa kanatong pagkabuhay. So mga gusto ta, so mga abuta, na kung minsan, ang mga pakisumaro niya to, sa satuyang kapwa, amo yan, ang makakaparani ka na to sa kagurangnan, hulikan sa tuyang pagmangno sa satuyang kapwa. Kung ano ginibuta sa satuyang kapwa, ginibutayan sa satuyang kagurangnan. Kaya namutan ko mga tugang, lang rahay na mabayad ta a Santo Niño kay Banyato. Lugod, agadon ta sa tabang ni Santo Niño, na kita, magi kita lugod, na parasunod kanya sa pag-ako niya to bilang sarong usad na igin, bukong magpakaigin. Kaya, amuyan, tinuturo ka na tunguan na ulitin ko na di kita inaasa ning kagurangnan na maging madunong ning hulita dikit sa kadunungan kung minsan ginagamit ka tentasyon akan natong kadunungan tangani makarayo kita sa biyaya ning mahal na Diyos. Ang mga igin sa humilding pagkabuhay, ang pagrespeto, ang pagpakumbaba, amuyan, ang dahilan kung taano ang kagurangnan, mas harani kanda kaysa mga
mga gurang na ningulita kun gurang na amunayang kagurangnan kakanyang pagkabuhay takon minsan magdidiman ang mga gurang na sirana ang ipaggalang nalingawan na ang dapat niya tong igalang kanatong kagurangnan sa paggalang niya to sa kanatong kagurangnan kaya kita naggagalang kakanatong kapwa kaya namutan kumanguhod ayatunta sa tabang kan Santo Niño ang biyaya ning kagurangnan kanato na sa satuyang pagkabuhay ang pagkamot, ang paggalang, ang pagrespeto, ang pakumbabaan magdanay sa satuyang pagkabuhay. Matindog po kita sa pagpamibi kan satuyang pagtubod. Makakaman ang lalangkan langit asin daga si Yesu Cristo ang ibugtong niya ibinalila pulis ng Espiritu Santo mula di Virgen Maria pinasakitan itinapos sa krus asin pinilig sa mga gadan Suminakat sa kalangitan nagtutukaw sa tubo kan Diyos amang magkakaman aleluman mabalik sa pagpupo asin nanganganan nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan ng Katoliko sa pagpapinahan ng mga santo pamibi ning banwaan. Sa pagrukyaw kang kapistan kan Santo Niño, pinaparumdum kita kan pambihirang pagkamot ni Jesus sa mga kaakian. Darauntaan sa tuyang atensyon sa mga pangangaipo kan mga kaakian, mga hobenes asin ipamibi iyan gabos. Sabiyon ta, kagurangnan inanyugaman an samuyang mga pamibi. Kagurangnan inanyugaan sa mong mga pamibi. Para sa mga kaakian na daipa namumundag, kamutan manlugod sinda asin akoon kan sa indang mga magurang.
bilang mahalagang balaog asin tanda nin pagsarig kan kaglalang. Mamibi kita sa kagurangnan. Mga pamibi. Para sa gapos ng mga kaakian sa bilog na kinaban, maimbod lugod sindang kamotan, galangan, asin hilingon bilang paglaom sa maabot na panahon. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaman ang samong mga pamibi. Para sa mga hobenes kan sa tuyang nasyon na maginlugod sindang malinig sa puso, sa Diyosan, asin dedikado sa saindang pag-adal, si inda lugod na pahalagahan ang pagsabuhay kan mga tunay na mga pahahalagahan na mga Pilipino. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaman sa mong mga pamibi. Para sa gabos na mga katolikong magurang, at amanon lugod ninda ang sa indang mga aki, arugan pangataman ni Maria, asin ni Jose, ki Jesus. Asin himuon lugod sinda, nindang sindang mga matanos na syudadano, asin mga maimbod na miyembros kan simbahan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaman ang samong mga pamibi. Para sa mga devotos ni Santo Niño, ang sa inda lugod na debosyon, magindanay na burabod, nin inspirasyon na magtalubo sa pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaman ang samong mga pamibi. Kagurangnan na Jesus, namumutan mo ang mga kaakian, asin ang mga hobenes, asin ika nagtaoning makuring patanid duman sa mga may maraot na kaisipan, narauton ang saindang inosensya o kululgan sinda. Tawan mo kami, asin ning kapurisawan para sa inda, mga kaakian, asin mga hobenes, magkaigwalugod kami para sa saindang karahayan uli sa imo na nabubuhay asin nagahade sagkod paman. Amen. Amen. Natukaw na po ang gabos.
Magpamibig ka mo mga tugang, tangalin sa ko asinan sa indong atang, makumanlugod kan Diyos samang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa mong kaglalang, nagdudulot kami kan mga balaog ning arak, asin tinapay, sa pagrumdom kan pagkaaki kan bugtong mong aki, nasa mong pagdulot, maging sakripisyo niya, na magdara ning kapatawaran, asin katuninungan sa kinaban, uli ki Kristo, nasa mong kagurangnan, an kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamahan, na daing kasagkoran. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nasa kapistan kaining sagradong misteryo, na daim nahihiling an sayang pagkadiyos, nagpahiling ning hayag sa samong pagkatawo, asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tangani sa pagpabangon sa saiyaman sana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit nun nakadayan. Kaya kami kayba ang gabos na mga angheles, nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw. Manog ang sinong kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan minadikit, sa ngalan ng kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga tang namimibig kami, pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugalin niyang buot, pinasaliban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi,
kuha siya ning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kani, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibonindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinagkanigo mo na magatubang kasin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando asin kang gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami gabos, namimibi kami, tanganing kayba ni Santa Maria, Beren na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa akimong si Yeso Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya, sa imong Diyos samang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaulgalian, nangangas kita magsabi. Amanya mo, daya mo, sa langit. Mabanalo ang ngalan mo. Magkatong ang kaharian mo. Ang
agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kansay mong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmampaglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa saimong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Aripagin nga ansa mong mga kasalan, kunden pagtubot kan saimong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog susog sa saimong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Matiklod na po ang gabos. Uya, an kordero kan Diyos. Uya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo ni kumagdagos sa kuyang sa harong. kuyang harong. Alagang matarang Alagang pasana, pasana sinusukong kalag, mamaya. Hawak ni Kristo. Amen.
an gabos. Mamibig kita, mamumuton nama, sa kamuwan kanaki. Pinabasog mo kami sa bangkete, sa kamuwan kanaki na namundag sa birhen. Namimibig kami na mag-uswag sa kadunungan asin magtalubo, arual daw sa pagtubod asin sa mga gibong pagkamot. Tangani mapakagaya-gaya kami sa saimong atubang, huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po tabi sa dikit na panahon. Agko po kitanguan na second collection para sa inaapod na Colectio Pro Santa Infancia. Ini nasuporta niya to sa mga apostolado kan universal na simbahan para sa mga kakian sa bilog na kinaban na padagos nangangaipokan sa tung asistensya. Ikadua, The Little Niño, ngunyan na taon 2023. Ang koronasyon kan mga Little Niños, gigibon tapo at yan na sa oras alas 2 ng hapon, digdi sa simbahan. Ang prosesyon po gigibon pagkatapos kan misa sa alas 4 hapon. Ikatulo, Ministry for Migrants. Sa Pebrero 4, magkakaigwa ng meeting ang mga ministry kan migrants. Asin sa Pebrero 11, iyuman po ang pagbubukas o launching kan Ministry of Migrants sa satong parokya. Kaya inimbitaran itong mga pamilya kan mga migrants o si mga OFW na makisumaro sa espesyal na postuladong ini kan simbahan tangani na sinda magkaigwaning concern na apostolate. Igwa po kita magranina sa napo kamo kung igwa kamong iyahapot digdi sa family ministry kan sa tong parokya. An ikapat, ang kapistan kang Candelaria. Sa Webes, Pizza 2 kan Pebrero, iyo po ang kapistan kan Nuestra Señora de Candelaria. Igwa po ning pagbindisyon kan mga kandila sa mga misa. Alagad, laagan po ning karton ang sendong kandila na susuluan tangani day magturo ang kandila sa tukawan o sa salog kan simbahan. Day po ipagdukot ang kandila sa tukawan. Ikalima, sa kapistan kang Lourdes, mapun po ang mga nobina sa Merkules para sa Pizza 2 kang Pebrero, pagkatapos tulos kang alas 6 ning misa sa pagkaaga. Ning huli sa Pebrero 11, iyo po ang kapistan kan Nuestra Señora de Lourdes. Ika-6, Easter Angel 2023. Bukas na po ang pagpalista para sa mga Easter Angel 2023. Igwa na po kita ning 8 kandidata. Magrani na lang po sa opisina si mga magurang na panuga o buot ipatunton ang sa indang mga aki. Ang presentasyon po kan mga aki gigibon sa Pizza 26 kan Pebrero. Salamat po. Tindog na po tabi. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbindisyon. Ang mga makakamhan na Diyos, danay na maglikay sa indo sa gabos na karatan, asin magkanigong magbara sa indo, kan mga balaog ning sa iyang bendisyon. Amen. Amen. Gibon niyang mahigos ang mga Diyos nun na tataramon, na sa indong mga puso,
Tanganin danay ini mapano ning mga kaugmahan. Amen. Mantang nasasabutan ang mga marahin asin matanos, kamo danay na maabot na maglakaw sa dalang kan mga tugon kan Dios, asin mahimong mga paramana kayba kan mga nainot ng kahimanwa. Amen. Amen. Asin ang bendisyon kan Dios na makakaman, Ama, asin ingaki, asin Espiritu Santo, magilig asin magdanay sendo, sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Salamat Diyos. Igwa po tabi digding mga itataw garo ini sa mga aki. Kung pwede, dahil pag-shower. Tapag nag-shower kita kan mga kendi, baka magkaturong-tungan ini, asin ang mga aki, magburungguan. So mga aking gusto kuha kaining mga kendi, maglinya na sana, tanganing din makulgan. Iyan ang kamaabutan kang santo ninyo, na ang mga aki, day tapagkulgan, kamutan ta. Yaon digdi tabi, may mga dulce. O so mga aki, digdi na tabi kamo sa inutan, tanganing magkaigwa kita ning blessing. Tanganing yaon na kamo digdi sa inutan, na mag-receive kan mga dulce. Bendisyon na muna. Oo, bendisyon muna mga aki. Okay? Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin Espiritu Santo. Kagurangnan, ipinailing mo sa mo, ansay mong mahirakon, asin pagkamuot. Asin itaw mo sa mo, ansay mong kaligtasan. Namutan ko mga tugang, mamibig kita sa Diyos na makakaman, na mabago kita, asin makabaing ki Kristo, uli sa maimbod na pag ako kaining bendisyon. Bendisyonan lugod kamo ni Jesucristo na namumot sa mga aki, asin rimpuson kaniya sa sayang pangataman sagkod paman. Amen. Mga aki, bendisyonan asin surugon lugod kamo ning kagurangnan na magtalubo lugod kamo sa sayang pagkamot. Tangani magkanigo kamo magutob kan sa indong katungdan sagkod sa panahon kan mga panahon. Amen. Sa ngaran ng Ama, siningaki pati ng Espiritu Santo. Amen. So, holy water tabi. Señor, Señor, Señor.